Cancer Bemar Manjakgwi Rangpuisa Kwrwi Wngma biyalo Kwlaijak Sanjana Debbarma Mungwi Khoroksa Sikli Chasalo Khumulwng Dukmali Hathini Lukurok Baniya Khlainairok Chubachu Khlainani bagwi Thumlaikha Kadugma jora romai cancer hai hamya bemar manjak tongmani hastini khoroksa Sikli Sanjana Debbarma Rangpuisa biyal ni bagwi kaham ke sak nairmanya anggi chongmane bini nogni bororok abo haike bemar manjak tongmani koktoma manmani yagolo bono Chubachu Khlainani bagwi segangi faika hastini lukurok abo haikena Chasalo bini kaham sakhamne bagwi Khumulwng Dukmali Hathini Baniya Khlainairok Chubachu ni bagwi Thumlaikha Khumulwng ni simi asisni kokthum Chini Khorang